Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafaa billahi syahida. Amma ba'du. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan kembali pengajian Kitab Sulamul Munajjah kita ini, melanjutkan yang kemarin, yaitu kelanjutan dari muqaddimah. Marilah pembukaan kita ini kita buka dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan mudah-mudahan pengajian kita ini oleh Allah diridhoi dan diterima sebagai amal hasanah. Sebab dawe Sayyidina Ali, ibadah yang paling baik itu adalah ibadah sing diterima. Belum tentu ibadah apik itu belum tentu diterima. Diterima sapa sing wis trima ya sing kuwasa. Ibadah yang paling baik itu adalah ibadah yang diterima Allah. Biridhahi ta'ala wa fi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi syafa'atil Qur'anil Karim wa li barakatil anbiya wal mursalin wa awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama wal amilin wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin syai'un lillahu lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Pemirsa yang dirahmati oleh Allah, adalah kita awali dengan bacaan Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan werwa sira, ketahuilah yen annal imana setuhune iman iku mujaratu tasdiki, meligi benerake. Wa amal ikrar, anapun utawi kang aran ikrar iku fahuwa mongko utawi al ikrar iku syartun, dadi syarat. Syarat untuk apa? Li ajzail ahkamil mukminina, maring nglakokake pira-pira hukume pira-pira wong mukmin. Nglakokake fid dunya, ing dalem donya. Nyatane minat tawarisi, saking waris-warisan, wal manakahati lan nikah-nikahan, wassolati lan salat alaihi ing atase mayit, wal talabatulan panyuprih, nyuprih bizakati kelawan zakat, wa ghairi dzalik lam yani mangkono-mangkono turisu ila akhirih. Wa hadzal qaul utawi iki qaul, jadi qaul ini iku li jumhuril muhaqqiqina, keduwene akeh-akeh ulama muhaqqiqin. Wa inda ba'dihim lan ing dalem sandinge sebagiane ulama, Tomi turut sebagian ulama. Apa yang dimaksudkan oleh jumhurul muhaqqiqin dan inda ba'dil ulama ini?
Innal iqrara temen setune ikrar iku syartun dadi syarat fi sihatil iman ing dalem sae iman. Jadi iman bisa sah dengan syarat harus berikrar atau syahadah itu tadi. Jadi syaratil sampean pengen diakoni dadi wong sing beriman, wong sing Islam kedae nggih berikrar. Wakila lan den ngendikaake rupane pengendikan innal imana temen setuhne iman iku al aqarru ngakoni wa tasdiqu lan benerake ma'an hale bareng. Jadi yang dinamakan iman menurut definisi syariat itu adalah pengakuan yang diiringi dengan pembenaran. Pengakuan yang diiringi dengan pembenaran. Dan itu dilakukan dengan bersamaan. Wahada utawi kikil pendapat ini ikulil Imam Abu Hanifah keduene Imam Abu Hanifah. Yang berpendapat semacam itu adalah Imam Abu Hanifah. Wa jama'atun lan golongane ulama minal asy'ariyati kang tetep saking pira-pira ulama kang bangsa al-Asy'ari. Berarti otomatis orang-orang ahlu sunnah wal jamaah itu berpendapat demikian. Seperti hanya kal Qadhi Abu Bakar al-Baqilani, kaya Qadhi Abu Bakar al-Baqilani. Waqtarahu lan milih engkil sapa as-Sarakhsi, Imam Sarakhsi. Jadi Imam Sarakhsi juga lebih memilih kil ini. Seperti Imam atau Syekh Qadhi Abu Bakar al-Baqilani sama. Wakilalan den ngendikaake innal imana temen sedune iman iku al iqraru iqrar wa tasdiqu lan tasdik benerake wal amalu lan ngamal bi awamirillahi kelawan pira-pira perintah Gusti Allah. Jadi yang dinamakan iman menurut kil lagi itu di samping ikrar kemudian tasdik, kemudian juga disertai dengan amal. Dan semuanya itu kita niati melakukan perintah-perintah yang Allah perintahkan kepada kita. Wahadal jumhur, wahada utawi iki kil ikuli jumhuril muhaddisina keduwene mayoritas ulama muhaddisin. Wal Mu'tazilati lan ulama Mu'tazilah. Jadi orang Mu'tazilah itu berpendapat semacam itu. Wal Khawarij lan kaum Khawarij. Jadi kaum Khawarij, kaum Mu'tazilah, ulama-ulama jumhurul muhaddisin ahli-ahli hadis itu juga sependapat dengan kil yang mengatakan ini. Iman itu adalah pengakuan, pembenaran dan sekaligus pengamalan. Mereka ini ketiga-tiga ulama dari akidah yang saling berbeda ini itu sependapat. Wa maudhi'u hadza utawi panggonane, wa maudhi'u hadzal khilafi utawi panggonane iki khilaf iku kafirun kafir asliyun kang asli. Yuridu kang ngarepake sapa kafir asli ad-dukhula ing manjing fil islami ing dalam Islam. Qadirun kang kuwasa utawa mampu alal ikrari ing ngatasé ikrar. Wa amma auladul muslimin. Ini beda lagi. Wa amma auladul muslimina lan anapun utawi pira-pira anake wong Islam iku fahum mongko utawi auladul muslimin iku mukminuna iman sapa auladul mukminin qat'an hale mesti. Seperti halnya kita ini keimanannya ini karena faktor keturunan. Kita Islam mulai dari kecil karena sebab apa? Orang tua kita ini dulunya juga orang Islam. Kita bisa menjadi orang NU karena mbah-mbah kita juga orang NU. Wa amma man lan anapun utai wong lam yakdiru kang ora kuwasa sapa man alan nutki ing atase ngucapake
Ketika orang ini mungkin bisu mungkin, sehingga nggak bisa melafalkan hal semacam itu, berikrar semacam itu. Falaisa mongko ora ono iku fi haqihi ing dalem, iku fi haqihi jadi khobar dari laisa. Iku fi haqihi ing dalem hakiman apa dzalika mengkono khilaf. Wa ala kulli qaulin lan iku tetep ing atase saben-saben qaul min hadhil aqwali saking iki pira-pira qaul iku yen annal imana setuhune iman iku makhlukun makhluk. Salah satu dari beberapa qaul itu mengatakan iman itu adalah makhluk. Alasannya bagaimana kok iman itu makhluk? Nah ini li annahu krana setune iman iku fi'lul abdi penggawene kawula. Nah, sedangkan kawula ini ya makhluk. Sesuatu hal yang selainnya Allah itu adalah hadis, perkara yang baru datang. Jadi otomatis makhluk. Oleh sebab itu iman juga bisa dikatakan makhluk. Al makhluku kang den ciptaake. Wa annahu ta'ala lan setune Gusti Allah taala iku ghaniyun dat kang semugih. Amma saking perkara siwahu kang sakliyane Gusti Allah. Kalau Allah itu beda. Kalau Allah itu adalah Khaliq, zat yang menciptakan. Kalau iman itu adalah makhluk, karena apa? Iman ini adalah pekerjaannya makhluk. Paham ya? Dari sini paham ya? Nah, oleh sebab itu beda dengan Allah. Karena Allah itu tidak butuh terhadap selainnya Allah. Di Allah itu ketika menciptakan dunia dan seisinya ini, itu tadi ya tidak ada teman. Tidak ada teman yang menemani Allah di dalam olehnya menciptakan makhluk yang ada di dunia dan seisinya ini semua. Jadi Allah itu qadirun, zat yang maha kuasa atas segala sesuatu. Lanjut liwujubit tisofihi. Liwujubit tisofihi krana wajibe persifatane Gusti Allah bisami kelawan sama wal basori lan basor wal kalami lan kalam. Falawit tasofa mongko lamun persifatan sapa Allahu taala Gusti Allah taala bi adzati hadis sifat kelawan suwalie iki sifat. Kalau Allah itu bersifatan tidak samai, tidak basir, tidak kalam, tidak basor, tidak kalam, lazimahu mongko nyekti tetep apa ihtiyajuhu butuhe Gusti Allah ilaman maring wong yukmiluhu kang nyempurnaake sapa man ing Allah. Seandainya Allah itu tidak bersifatan sama, basor, kalam dan lain sebagainya, qadiron, muridan, aliman dan lain sebagainya, pasti Allah itu butuh terhadap yang lain. Dan itu tidak mungkin. Wal ihtiyaju utawi butuhe Gusti Allah iku munafin kang nafeake apa lafat ihtiyaj lil istighna'i maring sifat semugi Gusti Allah. Jadi kalau Allah ini butuh terhadap yang lain seandainya, maka otomatis Allah ini tidak bersifat istighna. Padahal Allah ini adalah zat yang maha istighna, tidak butuh terhadap yang lainnya. Kalau seakan-akan Allah ini butuh dengan yang lainnya, berarti ini adalah sifat yang tidak pantas, yang tidak pantas dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lanjut dari khobar dari wa annahu, khobar yang kedua dari wa annahu iku muftakirun butuhe ilaihi maring Gusti Allah. Sapa kulluma saben-saben perkara, apa kulluma saben-saben perkara ada kang liyani apa ma ing Allah. Berarti kalau semacam itu Allah tidak bersifatan sama, basor, kalam dan lain sebagainya, itu otomatis Allah ini butuh terhadap
teman yang untuk menyempurnakan ciptaannya Allah ini. Nah, semacam itu otomatis. Kalau Allah ini tidak qadiron, Allah ini tidak kuasa, pasti Allah juga butuh terhadap yang lainnya untuk menyempurnakan kekuasaan Allah, dan hal semacam itu mustahil. Karena apa? Liwujubit tisofihi, krono wajibe persifatane Gusti Allah bil wahdaniyati kelawan sifat wahdaniyat. Di Allah itu Maha Esa, tidak butuh yang lainnya, tidak butuh teman, tidak butuh teman untuk diajak kerjasama menciptakan dunia dan seisinya, ini tidak. Allah mampu segala-galanya. Bahkan sesuatu hal yang tidak mungkin pun Allah bisa memungkinkan, semacam itu. Ya, seperti hanya itu tadi, di dalam olehnya Allah itu menciptakan Nabi Isa itu tadi yang tanpa bapak. Seandainya kita pikir secara logis, kan mustahil hal semacam itu bisa terjadi. Karena Allah mempunyai sifat jaiz, yaitu fi'lu kulli mungkinin autar kuhu. Allah itu adalah mungkin saja menciptakan sesuatu dan mungkin saja tidak. Itu sifat jaiz yang dimiliki oleh Allah. Jadi tidak ada unsur paksaan, bagi Allah tidak ada. Karena Allah ini berhak untuk mewujudkan dan berhak untuk tidak mewujudkan. Jadi Allah itu qadirun ala kulli syai', qadirun ala kulli syai'. Falau intasofat mongko lamun dadi sepi apa al wahdaniyah tu sifat wahdaniyah, lita'addada mongko nyekti wewilangan sapa al ilahu pengiran. Ketika Allah ini tidak mempunyai sifat wahdaniyat, pasti yang namanya Tuhan ini lebih dari satu. Walazima lan tetep apa antastaghniya ing yen to semugih sapa al hawadisu pira-pira perkara kang anyar teka bikulli wahidin kelawan saben-saben perkara siji minal ilahina saking pira-pira pengiran. Dan hal semacam ini tuh nggak mungkin. Fayantafi mongko dadi sepi apa iftiqaruha butuhe hawadis ilaihi maring Allah Ta'ala. Paham nggih niki? Nah, jadi kesimpulannya semacam itu. Jikalau Allah ini tidak bersifatan wahdaniyat, otomatis Allah ini juga butuh terhadap Tuhan yang lain untuk menyempurnakan ciptaannya. Karena Allah ini mempunyai sifat wahdaniyat, akhirnya enggak semacam itu. Jadi cukup hanya Allah lah yang menjadi Tuhan kita, enggak perlu yang lain. Karena sudah dicukupkan Allah itu yang jadi Tuhan. Wahwa utawi antastaghniyal hawadis, iku batilun batil. Enggak mungkin. Wong namanya makhluk itu tidak butuh yang menciptakan, tidak mungkin. Mustahil. Walawin tafalan lamun dadi sepi apa hudusul alami, anyar tekoni alam. Ketika alam ini itu tidak baru datang, lakana mongko nyekti ono apa al alamu alam iku qadiman. Ketika alam ini adalah sesuatu yang baru datang, bukanlah sesuatu yang baru datang, maka pastinya alam ini adalah mempunyai sifat qadim, dulunya terdahulu. Kalau bahasanya para ulama dulu, para ulama ahli kalam, ulama ahli tauhid itu kalau memaknai lafaz qadimun, zat kang, istilahnya berikut nggih, zat yang awal tanpa adanya yang mengawali. Ini semacam itu.
Jadi Allah itu zat yang maha awal tanpa ada yang mengawal. Semacam itu ketika para ulama-ulama kita itu di dalam olehnya memaknai kitab itu semacam itu. Zat yang maha awal tanpa ada yang mengawal. Zat yang maha akhir tanpa ada yang mengakhiri. Itulah Allah. Walau kana lamun ono opo alam iku kodiman, ketika alam ini kodim, seandainya alam ini kodim, lakana mongko nyekti ono opo alam iku wajibal wujudi, wajib wujudi. Seandainya alam ini mempunyai sifat kodim, pasti alam ini harus wajib wujud. Seandainya tidak wujud, ya tidak boleh, harus wajib. Semacam itu lagi. Walau kana, lanjut, tak usah jeru-jeru. Walau kana lamun ono opo alam iku wajibal wujudi, wajib wujudi. Ketika alam ini tadi itu kodiman, kalau kodiman itu harus wujudnya itu wajib sifatnya. Kalau semacam itu, lakana mongko nyekti ono opo alam iku mustagnian, semugih opo alam. Kalau alam ini wajib wujudnya, maka alam ini pasti tidak butuh terhadap yang lain. Fala yakunu, mongko ora ono opo alam iku muftakiron, butuh opo alam ilaihi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Pastinya kalau alam ini mustagnian, tidak butuh dengan yang lain, maka pastilah alam ini juga tidak butuh terhadap Allah. Tapi kenyataannya alam ini masih butuh terhadap Allah. Wahwa utawi alamun qadimun. Wahwa utawi alamun qadimun iku batilun batil. Karena hal semacam itu menganggap alam ini adalah qadim dan istighna, hal semacam itu adalah sesuatu hal yang tidak benar. Karena alam itu masih butuh terhadap Allah, zat yang menciptakan alam ini. Dan zat yang menciptakan alam ini adalah Allah yang mempunyai sifat qadimun. Seperti yang dikatakan ulama itu tadi, qadimun zat kang moho dingin tanpa ono kang ngawiti. Zat yang maha akhir tanpa ada yang mengakhiri. Kata niku bahasa istilahnya di dalam olehnya para ulama kita dulu itu di dalam olehnya memaknai sifat-sifatnya Allah, aqaid, sifat-sifatnya Allah yang ada 20 itu. Wa'lam, lanjut. Wa'lam lan warwasira yen annal aqaidul istina, temen setuhune pira-pira akidah kang ana 20 al atiyati kang bakal teka iku salah satu aksamin, iku salah satun ana telu. Ngeten. Iku asala satu aksamin ana telung bagian. Kismun utawi sak bagian iku yukhadu den alap, yang satu bagian ini itu diambilkan minal istighnai saking sifat istighnai Gusti Allah. Wa huwa utawi kismun iku ma perkara la tawaqqafu kang ora kandhek alaihi ing atase ma apa al aqlu akal, contoh kasami kaya sifat sama wal basori lan sifat basor. Wal kalami lan sifat kalam. Walau ismuha lan lamun utawi pira-pira katetepane sama ila akhirihi. Wa kismun utawi sak panduman iku yukhadu den alap minal iftikori saking sifat iftikor. Wa huwa utawi kismun iku al wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Jadi sifat aqaid Allah yang ada 20 itu dibagi menjadi 3 macam. Yang pertama itu diambilkan dari lafadz istighna, yang kedua adalah lafadz iftikor. Wa kismun utawi panduman siji
iku yasihu bisa dadi sah apa ahduhu ngalap kismun minal istighna saking lafat istighna wa minal iftiqor lan saking lafat iftiqor. Wa huwa utawi kismun iku albaki kang keri minal aqaidi saking pira-pira akidah. Fakulluma maka utawi saben-saben perkara yan dari ju kang dadi kepasuk apa ma kepasuk minas sifati saking sifat tahtal istighna ing dalam ngesor-ngesore sifat istighna. Kalau semacam itu iku yan dari ju kepasuk apa ma tahtal iftiqori ing dalam ngesor-ngesore lafat iftiqor. Ketika lafat istighna sifat tersebut, ketika sifat tersebut itu masuk kategori istighna, maka secara otomatis juga masuk pada kategori lafat iftiqor. Otomatis, nggak boleh tidak. Kecuali ini pengecualian illa sam'a angin sifat sama wal basori lan sifat basor wal kalam lan kalam. Walau ismahalan lamun utawi piro-piro katetepane kismun wa kullu ma utawi saben-saben perkara yang dari jukang kepasuk apa mah tahtal iftiqori ing dalem ngesor-ngesori sifat iftiqor. Ketika lafaz tersebut ini termasuk kategori lafaz iftiqor yang dari ju mongko dadi kepasuk apa ma tahtal istighnai, maka secara otomatis iftiqor tersebut itu juga masuk kepada lafaz istighna. Illal wahdaniyati angin lafaz utawa sifat wahdaniyat. Alasannya kenapa? Li'anna yungsabu lakin yungsabu tetapi ini den bangsaake apa al istighna'u sifat istighna ma ing perkara kana kang ana apa ma iku maquduhu nggon pengalapane ma minhu saking istighna iku adharu perkara kang luwih pertelo utawa menurut qaul adhar muttasifun kang persifatan bikulli kamalin kelawan saben-saben sifat kang sampurna linihayatin krana ora anane katok iku maujud lani hayata ora ana perkara kang katok iku maujud lahu keduwene bikulli kamalin min jihadil adati saking arah-arah wewilangan fi nafsil amri ing dalam kahanane perkara sawaun iku padha uga kana utawi yen to ana apa al kamalatu pira-pira sifat kasampurnan iku wujudiyatun bangsa wujud au salbiyatun utawa bangsa salbiyah itu ya kadedel. Maksudnya kadedel itu istilahnya mentiadakan. Kama kaya keterangan qalahu kang dawuh ing ma sapa as-Suhamiyu Imam Sahami. Wa yajibulan wajib alaina ing atase kita apa ma'rifatu ma ngaweruhi perkara nasaba kang kajenengake sinten Allah lana keduwene kita alaihi ing atase man lailan ing dalam wektu bengi aklian kang anduweni akal au ismaian utawa kang bisa ngrungu bitafsili kelawan terperinci secara detail ma'a i'tiqadi sartane ngeyakini yen annalillahi temen setune iku tetep keduwene Gusti Allah kamalatin ana pira-pira sifat kasampurnan. Kita harus meyakini bahwa di dalam sifat-sifatnya Allah itu mempunyai sifat-sifat kamaliyah atau sempurna. Linihayatin
Linihayatin krono ora ana katok iku maujud lanihayata. Lanihayata kang ora ana katok iku maujud laha keduweni sifat kamalat. Fi nafsil amri ing dalam kahanane perkara bil ijmali kelawan gemblengan atau secara global, secara umum. Tidak secara tafsiliyah itu tadi, tidak secara terperinci, hanya secara umum saja, secara global. Falladhi moko utai perkara yajibu kang wajib apa makrifatuhu ngawerwi alladhi ala tafsili ing atase terperinci atau secara detail iku wahidatun siji rupane nafsiyatun kang bangsa nafsiyah wahya utawi wahidatun nafsiyatun iku al wujudu wujud wa khamsatun lan kang lima iku salbiyatun sifat kang bangsa salbiyah utawa kadedel wahya utawi khamsatun salbiyatun iku al qadimu sifat qadim wal baqa'u lan sifat baqa' wal mukhalafatu lil hawadis lan sifat mukhalafatu lil hawadis wal qiyamu bi nafsih wal wahdaniyat wasabun lan kang pitu iku sifatul ma'ani, sifat ma'ani yang ketujuh ini masuk kepada sifat ma'ani. Wahya utawi sifatul ma'ani, sifat-sifat ma'ani itu al qudratu sifat qudrat wal iradah wal ilmu was sama wal basar wal kalam wal hayat. Wasab sifatin lan utawi kang pitung sifat iku maknawiyatun bangsa maknawiyah. Wahya utawi sifatin maknawiyatin iku kaunuhu ta'ala anane Gusti Allah taala iku qadiron zat kang kuwasa wa muridan lan zat kang ngersakake wa aliman lan zat kang ngaweruhi wa sami'an lan zat kang midangat wa basiran lan zat kang ningali au mutakalliman wahayyan munazzahun kang den bersihake angkul linaksin saking saben-saben kekurangan wan naksu utawi lafat nafsu kekurangan alaihi ing atase Gusti Allah taala iku muhalun. Di Allah itu tadi bersifatan kamaliyah. Kok sampai Allah ini bersifatan istilahnya naksun, itu ya muhal sifatnya, nggak mungkin. Li'anan nakiso, seandainya sampean ingin membaca nasab ya monggo silahkan. Li'anan nakis saya juga bisa membaca semacam itu karena ya referensi saya ya karena inna itu tadi, inna itu pengamalannya ya menasobkan isimnya. Li annan nakis krana setuhune nakis iku muftakirun butuh apa nakis ilaman maring perkara utawa maring zat yakmiluhu kang nyempurnaake sapa nakis ing man nako iso ing pira-pira kekurangan anhu saking nakis. Kalau orang yang masih ada kekurangan pasti butuh terhadap orang yang menyempurnakan lagi. Kalau kita seperti hanya kita ini kan manusia itu sifatnya ya kurang, pasti ada sisi kesalahannya. Ya itu tidaknya pasti butuh terhadap orang yang menyempurnakan. Jadi kekurangan kita ini untuk menyempurnakan yang lain. Tapi kalau Allah tidak semacam itu. Kalau Allah itu sifatnya pasti kamaliyah, sempurna. Sehingga tidak butuh sesuatu hal yang lain untuk menyempurnakan lebih sempurna lagi, tidak. Karena kamaliyatun, katok-katoki sifat kang sempurna. Taknya ini tak istilahnya tak mutawaah. Tak mutawaah ini setidaknya ya sudah sifatnya mutlak. Tidak bisa dikoyiti. Kalau kamaliyah wis sempurna sesempurnanya.
paling sempurnanya, cara bahasanya semacam itu. Paling sempurnanya. Tidak ada yang bisa menyempurnakannya lagi. Katok-katoke sifat sampurna. Mulane dikatakan di situ kamaliyatun. Wa hukiya lan den critakake yen ana Asiyata setuhune Dewi Asiyah iku kolat ngendika sapa Dewi Asiyah li Fir'aunin maring raja Fir'aun. Uri ngarepake sapa ingsun mingka saking sira laiban ing dolanan. Saya ingin main-main dengan kamu wahai Fir'aun. Dewi Asiyah mengatakan semacam. Waman lan iku sapa walaba kang kalah sapa man kharaja mongko metu sapa man uryanan haliwudo. Dewi Asiyah ngajak main-main dengan Raja Fir'aun. Terus kemudian Dewi Asiyah mengatakan seandainya nanti sampean kalah, sampean harus keluar dalam keadaan telanjang. Gitu. Ila babil qasri maring lawangi keraton. Kemudian Raja Fir'aun ini menjawab fa'ajaba nuli nyembadani utawa ngiyani sapa Fir'aun ing Asiyah ila dzalika maring mangkono-mangkono la'ab. Kemudian mengiyakan mau diajak bermain yang konsekuensinya ketika dia kalah nanti dia harus telanjang. Faghalabathu nuli ngalahake sapa Asiyah ing Fir'aun. Faqalat nuli ngucap sapa Asiyah aufi nuhonono sira bil ahdi kelawan janji. Tepatilah janji kamu, katanya kamu tadi ketika mau saya ajak main semacam itu konsekuensinya sampai kalah sampean mau telanjang seperti itu. Wa akhrajalan metu sapa sira uryanan haliwudo. Faqala nuli ngucap sapa Fir'aun asfahi ngapura sira ampunilah saya anni saking ingsun walaka lan iku tetep keduwe walaki lan iku tetep keduwe sira Asiyah khazanatin utawi gedong saking inten. Ampuni saya wahai Asiyah, saya enggak bisa menepati janji saya tadi, akan tapi saya berani memberikan sampean istana dari intan permata. Khazanatil lu'lu' utawi gedong saking inten. Faqalat muling ngendika sapa Dewi Asiyah ing kunta lamun ana sapa sira iku ilahan pangeran. Ketika sampean itu mengaku bahwa diri sampean itu pangeran, fawafa mongko nuhonono sapa sira bisyarti kelawan syarat, maka penuhilah syarat tersebut. Gitu loh. Lek sampean ngaku pangeran, maka penuhilah syarat tersebut. Fa innal wafa krana setuhuni nuhoni menepati bil ahdi kelawan janji iku min syartil ilahiyati setengah saking syarate dadi pangeran. Salah satu syarat sampean ini menjadi Tuhan, syaratnya sampean harus menepati janji sampean. Wong mosok ana pangeran kok tidak mau menepati janjinya, berarti otomatis sampean istilahnya bukan masuk kategori gak pantas untuk dijadikan Tuhan. Dah, cukup sekian saja ngaji kita. Mudah-mudahan ngaji kita ini oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan ngaji ingkang dipun penuhi barokah manfaat fidini wa dunya hatal akhirah. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, cukup sekian saja yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan kekhilafan di dalam olehnya saya menyampaikan materi, atas nama pribadi saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu yarda wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.